Baksa baksa chwlarokno uanao aswk khe kok mane uansuk nai khe munya muchungo do. Baksa baksa chwlarokno no ma ma tei tang naikha mo yakung tisaui atwi rok hinwi swprak o. Abo hai seleng word sajakma khai chasi chakhu, abo hai khuk sitra sajakma khai chasi chakhu. Nwng nukya diba kubuni jagao obo hai rok khai bwrwi rokni tongmung chamung dress peres rok nini chumung rok hamya hwnkha hwnkhe bui nojor rio. Aboni bagwino romphrejago, saimankha da nwng abo saimanya khuna. Tei potre pot kok tamo rok hwnwi sao, nini aro rok obo da swijak. Abo ba swngjak sinani ble, abo ba sajak sinani ble, nini o dehar gwnangwi pura se keku seku totra sotra takhai totra rok jotono guri se ujak hwnkhe ba deharno nugwino borok bebosta khlaio, deharno nugwino borok kok sao, saimankha da, deharno nugwino bebohar choritro hinbo khlaijago, hwnkhe nini dehar chumung kanmung nini thore thore kanmano nugwibo choritro hinbo khlaijago, abo hai kok sao, bujikha da nwng saimanya khuna. Twi rok hwn chwng phunuk di rok bo. Ang da swijak pa nungwi tongkhna, ang le tamni dorkar bo nungno phunuk. Au, au, tam sachinai norokno, norokni khuk sitra rok pepla narok, norok lachi langliya tei, norok social media o aswksa prochar bui nuk tongo norok siya, kintu ba norokni o je khuk sitra kok hamya nijini deharni manwi o twi samani obo ekdom pura perfect nongmo, ekdom pura 100% nongmo kok rokno pura lachima sisa, abono se uansuk di. Bui bwtwi khe sa, bui bwtwi khe tong, bui bwtwi khe cha, oborokno character rok kisa swrwng di, karon hwnkhe nongni o chumung kamung, nini o agukjak sakukjak rokno nukha hwnkhe bui norokno choritro hin bwrwi hinwi hinnai, bujikha da? Norokno tei kaham nongni video rogo tei kaham rok message rok tei phaiglak kha ang sai mano. Tongnani. Do swijak pa nung ha kabo ani chwla se naini ble. Tak sana tha kabo hain ta. Mane no saimankha jotono nini dehar gwnangwi no swijak. Kaisa jaga phano bad kwrwi kheno ang asa khlaimani. Tamo moja manlile, tamo laboban manlile, tamo develop wngwile nwng abono swinani muchungkha ba aswk. Abo to jani jani sa swina khe swi mano. Hai phano swina khe swi man phano belai kheno borokni sago bisiri kwlaio. Swi phuru le bahai khe swi mankha. Bui nuknai, bui sanai, bui hinnai, bui mwnwinai, oborokno uansugwi duniya o cholina nango, saimankha da? Je nok samani no torwi tongo ang. Nini aro bo da swijak phunuk di phu. Nini le swijak no wngkha na? Aro pho. Ani aro swijak da swijak ya, nong le tam swk bokhrogo aswk thwi kajak tongba khe ba. Bokhrogo to thwi kaiya, kunu to wngjak ya. Hai phano obo hai rok ta khlai di, obo hai rok ta wng di, kisa mane borokni Tiprajwk rokni somajo tong di, borok munuiso bwrwi wngwi achai kha hwnkhe, nari, sotti nari hinwi hinjaknani abo o jagani kok ya. Karon hwnkha hwnkhe chini borok rok bwrwi rok hwnkhe lokhi, nokni lokhi. Nwngbo kaisa nini chwla tongo, nwng kaijakno, hai phano tamni le nwng aswk obo hai rok khe khuk seleng, omuk somuk, khuk behiya sanani muchungkha ba. O khuk behiya rok sanani kisa phano nokni bukhugo lachima rok phaiya diba? Bui ang bai nwng bai nuklaikha hwnkhe no o khuk behiya samani no ba lachinani kirinani sina nango, bujikha? Ha? Ang si ble ang abo. Nini kun jati bo kwlaiya, gusti bo kwlaiya, tam lengjakha ba aswk. Norok, mane, onyo jaga le aswk kai ukulugo kwda kwlai kwlaiya. A jaga o se da sijak sijak ya, tam aswk norok aswk naina muchungjak ba aswk, a manwi no ukuluk mamung tam ba aswk. Chwla rok le baksa baksa. A manwini kokno kebo saya, a borokni kokno se sao. Mane, chini bororok, borok munuisuni thanino sob kisu ani deharo ani tamo tong, ang abo saimanani nango. Ani deharo ang tamo tamo sakha hwnkhe ani lachimani jinis ta phainani nang. Chwng tamoni bagwi ri khoblaiwi chwng chumlai, yakung nukjak khai bo lachio, nini khakla kisa nukjak re hwnkhe bo lachio, bwrwi rokni hwnkhe aswk besormano thango. Obo hai bisiri rok khai chumkha hwnkhe chini Tiprajwk rok hwnkhe rignai kandi, rignai kanya phano sus kamis kolok kolok kan mano. Hai phano chwng nini suit khobjaknai tongo, nini yaktwi kolok kamchwlwi tongo. Chwng hwnkha hwnkhe tabukni bwrwi rok hwnkhe tamo saiman joto bwrwi ya, mane, chini ri pharsa pharsa chumma rok obo hai khe mangse reels video khlaio. Hwnkhe khlaina to khlai di, hai phano tobo phano belai bisiri singkolar kwrwi wng thango saimankha abo. Sa, sini siniya kona achai himani, a manwi no. Je amtwi sanai rok ta, acha tal sokya borok rok. Hai hai ri, borok tal sokya ya. Borok pura mane je sotti gothona nugui se jekunu borok sao. nukyano banogwi aswk kebo bekti borok aswk sai manya. Je nukmani, je sajakmani, khnamani khunju bai, je mokol bai nukmani, je khunju bai khnamani, a kokno se chwng mane jekunu borok muitu narwgo. Hinkhe nwng ba sajaknaino nwng khai musu mwnwio, mwnwi si sao. Hinkhe norok hai bwrwi rokno chwng tamno bujokna tong? Ang to bujokna bo kok ya norokno, jani jani bwsai rok se obo hai khe khlai ri tonio hwnkha hinkhe tam sachinai norokno? Norokno tei tam sachinai, nong content se content se ati wng thangkha. Nong content tai kunu kwrwi kha, nongni content pura obo hai sajaknai, chumnai, kannai, nini phunuknai, bwtwi khai dehar phunugwi video khlai man, abo mangsi nongni content wng sinai. Nongni content tai aboni bade kutang phano kwrwi nongni content. Ang je uansuk naimani hinkhe obono nongni content, daily no o content mangno phainai hinkhe bui bai bo aswkno sajaknai norok. Hinkhe bui sa phano norok teibo se mwnwio, chakhwi twlwi rwrwk, bari rwrwk, tei obo hai se norok khai abo hai jat borok rok. Norokno tai tamo sanai, sanani moto kunu kok kwrwi. Naidi chwng oro tamo nukha, pant pharasa kanjak, omthai nukjakjak, kolik balik, kolik balik sal phaikha hinkhe kunu ya tai bai omoni, mokhe bai omoni tongmung. Hinkhe o tongmung rokno naina ba reels video khlaiwi, dancing khlaiwi, mwsawi, bisri khlaiwi mwsai phunugo borok munuisuno, duniyani elakarno phati rio, duniyani borokno phunugo, ang bomo omo hai khe khlai mano, ang omo hai khe phunuk mano hwnwi obo se namjari khusnam wngjago. Karon hwnkhe tamoni bagwi chini Tiprajwk omo hai bororok naidi bwswk lachima sisa opoman. Karon hwnkhe tamoni bagwi bisiri bisiri khe khlaio naidi. Bisiri bisiri khe khlaiwi ri pharasa pharasa sakani bukur to kunu kwrwi kha. Hinkhe tei tolani bo kanmo jemon bisingo sana thangkhe lachima sisa horop kan thuma rok se thubui mwsalai sio. O kaisa trending choli tongo. Erom khle bunani muchungo thamchi bukao a bwrwi rokno ang. Sida a phalnai rok imwtwi kosom kosom klai. O mas, mas hinwi nai a phalan thango. A phalnani thangwi nai Tipra bari o thangwi nai sida mangna mangna bandi bandi achar o. Sida Tipra bwrwi tlai thango wansa rok. Jamjuri thangwi nai di khiyong khini yong hayo klai wesi kwbangma wngwi tokha. Tipra bwrwi. Yang buroni klai Monai Pathorni, Tholibarini, Kathaliyani, amtwi klai bwrwi tlang bai thangkha. Chini Tiprasa bwrwi rokno. Chung kutung kutung kaham kaham. Aborok si chung bwrwi maya. Borok le kosom kosom thopepek khlai si borok si bwrwi mano. Chuno khlai nukliya, amtwi bwrwi rok. Thui! Naidi khoroksa takhuk tamo saka norok khwnai mankha na. Obo hai bororok trending, trending si choli tongo tabuk hinwi sao. Trending, duniya o obo hai choli tongo hinwi sao. Karon hwnkhe naidi, naina muchungya, nukna muchungya, obo hai tongmung chamung rok, bwrwi rokni tongmung chamung rokno phunugo, cherai okra naio, hinkhe borok khe lachima kwrwi, borokni sorio lachima kwrwi, borok teibo khlai phunuknai, teibo kolik balik wngnai, teibo enjoy khlainai, teibo mwsai phunuknai, buma bupharok, guardian rok obo hai bwrwi rokno ta sarukdi, bujok baidi, nogono tonidi, hinkhe se best wngnai.